non ke wang ji phai ko nin phai phor ni krpamanji Central Presbyterian Risonimso amai Bethel Monduli koilamatia long paman ponpo bangso krpamanji adim along kachisik chidang asai sitami klempon bomdo arni wang ke klempon bom asong si koilamati pastorate arlo kido an monduli kido anatum chelang si arnisi apharman sai klempon tulo bangso long pen pachetondon si difu pastorate Presbyterian Risonimso amai angkang kido PRNA Rongsopi Branch ahin pen patir piponsi difu Rongsopi pen koilamatia long an palidam si arnisi apharman mai pi apharman sai klemdam PRNA Rongsopi Branch Leader Edwin Terang Kijaponalong Assistant Leader Badan Chandra Kro Secretary Ratan Tokbi Penjaponsi Kadokave Bangkep Susetum Chitudunsi Sai Klem Damrinti Bang Sohut Leader Edwin Terang Pen Kithan Ponatenke Nilijum Difu Rongsopi Monduli along PRNA Rongsopi Branch Hin Pen Sidami Bang So Mai Pike Paman Ponji Hut Thangna Cherabdun Thekte Sita Asapso Isihini Ning Cheparong Ason Bensi Nilitum Sidami Ladak Un Anpen Sai keklem Cherabdun Asonte Mesenji Pumatha Ponsi Methang Monduli Mate Presbyterian Rongsopi Monduli PRNA Rongsopi Branch Pensi Adapen Wangsi Klemponlo yang sinot angkang itu Presbyterian Risonimso amai General Conference laki nonang kili jini pai tok sipen so kepan si aikuni citolong si kehidupan po bang so mai pi kipadopon long si alang letung da kicak long laki koila mati pasit angkang Bethel Monduli long si cako alang letung napuan amai pi kithe api mana long akatisi akasidang laki Pigji, lapen alang tum lapan cipiduk nang zipu, nitum kami cinilo. Tapi sono na hosi nilitum dikupas sedang kang alo kedo Rongsopi PRNA Branch atum sampai ke damtang por nitum cungwai konsi. Labang so conference apharman aphan, arnisi apharman aphan kam rabdu nakku. Kacerai tangateng konsi pini nilitum dikupan ang barlo. Pini lapuson na por kemi nangkili una hosi ladak koilamati password. Isi atum lapen. Ada kecak membeli tumbuhan, antum beli cuma kan bima klong nanti, tapi nang kecak kau kami yang cuma kan kilo, itu kidun ceng lok, atau kawian sih kami yang kami itu kan, kecak posisi beli itu di kupas rate, lalu kedua lapisan set, Rongsopi PRNA yang mereka kami yang cuma kan kilo, empat. Lapuson difu pen lapuan kahelo methang monduli pen wangsi nilitum Bethel Monduli koilamati an wangpen sai kirap tikang aputhak PRNA Bethel Branch chatum pen kachoro pajerpon Anarmu ake ong pen nilitum long kam mate sai amu na chirabdum lo alang litum ake klem ke dam nilitum ke theglong positame alang litum aphan ning arong la pen ning kang sam penana tum hana kirosi tami pi pajirlo koilamati pastorate penta lapen lason taksi non nilitum a department kapek pen nilitum ke cebagdo nasi arni wang si tami nilitum labang so sai ki klema bangke nilitum ing tonte detsi labang so conference kapechun ponte media pasi nilitum ke sisik kidang ke pon bomlo lun teto a group si tami bangpo la ke bangji delegates lapen choir members ana tu apan si tami nilitum koilamati pastorate hin pen si tami Juning ripondo at hikalang litung mipun mi at labang so sek lun lam kitichun ate lun lam kilun kikan he sitami kapichun ponte media fancy nilitum mahin betami ning thepondo News Report KTV News